Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík, 1 mac, 2021. Abáro onorár muúntun tinnúa hóbor loiyóre házir óiyi giyé. Aijjar hóboror headlines. Tin zon Ruáingga Malaysiar factory ekkánor máze oin dóriyóre mara giyé dé hóbor. Arkanor Mondur Nairekor máze Mog bagiye ádamabazi goríyóre rastattún, górottún manúic ókkolóre thani loi zai, maiddór goríyóre átiyar doráibolla buliyóre gereftar gorí nigiyói dé hóbor. Amerikaye Iranoré maribólla buliyóre Iranor atarafor dec ókkolor máze, Amerikar base ókkolor máze malsamana redi gorí rakí baade, e Amerikar base asé dé Iranor atarafor dec ókkole razi noónor zoriya mara ibá nakam óiye dé hóbor. E tinnúa hóbororé onorár muúntu aziya hoibólla aiccí. Tin zon Ruáingga báiyain Malaysiar máze ekkán factoryr máze, asimbir máze oin dóronor zoriya tinnúa báiyor mout formaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. January macor 14 tarikor din raitor 10 baze Malaysiar Selangor prenir máze asé dé Bantingor Kampung Ulak Lampit hoó dé zaga yíanor máze furan teloré sárbis goré dé héndilla ekkán factoryr máze añárar Ruáingga báiyain ókkol ham goré. Factory yíanor fisdhákottún añárar Ruáinggar báiyain ókkol táke dé héndilla ekkán bodda góror dóilla mikká goríyoré container ogaira raké dé héndilla, samana ogaira raké dé héndilla ekkán góro asé. Hé zaga yíanor máze, gudam yíanor máze, asimbir máze oin dóronor zoriya añárar tin zon Ruáingga báiyaindor mout formaiyé. Tóile tin zon Ruáingga báiyain íinottún family asé, bacca fuain ókkol asé. Ehón taráre de asé, tarár lac ókkolóre Malaysiar oinor fulic ókkole oin nifai baade tarár body ókkolóre loiyóre hospitalor máze DNA cek goríbolla buliyóre nigiyói hoódde hóbor Malaysiar fulic ókkolór torfóttun faa giyé. Tóile mamela yían óiye dé Januarir 14 tarikot máze oinor fulicor tinnán fanir garí aiyóre 37 zon manúic aiyóre 1 góntar bútore oinoré nifai félaiyé. Mamela yían de asé raitor thaimot óiye. Añárar báiyainún de asé tiañ fuicá kessú héçe kamarár bútore raikkíl dé híinolla buliyóre tiañ fuicár laloc gorónor zoriya aijja tarár janoré hárái félaiyé dé héndilla yó kessú báiyain ókkole hoitó sar. Ar thícca hóbor hoódde hoddilla yían toó tará zane mor báiyain ókkol. Zendilla óibo, añárar becá-becí báiyain ókkol Malaysiar máze fet falibólla, family falibólla, becá-becí factory ókkolor máze ham gorédde asé. Ín beggúnoré aros gorá zadde, úñciaror saáte ham loibólla, úñciar gorí tákibolla ariya. Keén goríba? Hamó gorá foribó, úñciar ó táka foribó, family yó sola foribó. Mamela yían de asé Bantingor elakar máze óiye diriya, ze zagar máze factory ókkol becá-becí táke. Bantingor elakar máze Malaysiar Selangor hoóde zaga yíanot Bantingor elakar máze bicí factory asé uá. Háir, zendilla óibo, báiyainúnolla mogfératolla dua magiba, dua magiba. Mondur máze, Mondur Nairekor máze Mog bagi de asé, asimbir máze aiyóre Ruáingga ókkolóre ádamabazi goríyoré rastar uottún, górottún thaniyoré loizargói dé hóbor eriya. Arkanor Mondur máze, ammé Nairekor máze asé dé duan edde gór ókkolóttun Ruáinggar morotfuain, maiyafuain ókkolóre Mog bagiye asimbir máze aiyóre ádamabazi goríyoré dóriyoré nizargói dé héndilla hóbor uggúa lot faa giyé uá. January macor 17 tarikor din beinna 10 baze Mog bagir zibá niki dhoóñr hoód eriya, Mog bagir dhoóñr eriya kutta, bor bor kutta eriya, ítar nam bóle Longca. Híte bóle úsong goríyoré uggúa akkúe Mondur ammé Nairekua, Nari Zing asé dé zaga yíanor máze, asimbir máze 70 zon manúic loiyóre foijjé gái. Fori baade rastar uore asé dé manúic ókkol, góror bútore asé dé manúic ókkol, aá-za gorédde manúic ókkol, besakina gorédde manúic ókkol beggúnoré ádamabazi goríyoré gereftar gorí loiyóre Mondur máze Sarapa Yung asé dé uá, Sarapa Yungor máze nigiyói dé hóbor eriya. Toi nigiyói dé héçe manúic bóle 50 zon hañsá-hañsí asé eriya. Ítararé beggúnoré ádamabazi gorí Sarapa Yungor máze átiyar dóribolla buliyóre nigiyói. Mondur Deta Keng Ruáingga decóitta ókkole hoódde eriya, Mog bagiye asimbir máze aiyóre Rekwa 9 mazé asé de Ruáingga ókkolóre adama bazi gorí góror bútottún morot fuain zodi no tákile maiyafuaindóre loizagói hoódde. Mani yar age hóboror mazé diyé dé de asé, ek góttu ezzon ezzon, hén hoiyé. Yala bóle ek góttu ezzon no, ek góttu duizon, tinzon, sairzon, zaré zeddúrot faiyé hétturor mazé adama bazi goríyore nizargói hén hoór eriya, honó kanun sára eriya. Tóile héndilla hálot iínoré nize baze deikké dé héndilla manúic ókkolé hoódde. Endilla gorí bóle dóribolla Mog bagir Tuemme Nainge order diyé buli hoór. Zetará dóitto aiccé Mog bagir kutta ókkol, ítara hoódde añáráre Boucó Tuemme Nainge aming diyé dé, tuáñráre dóriyóre átiyar dóráibolla. Hén hoór. Añáráttu átiyar asé, añárár átiyar, átiyaror bol loiyóre añára bekkúlun gorí fari. Tuáñra añárár hotá motabe sola foribó. Añára tuáñráre saájjo di gile hosúr no táile to tuáñráre ziyól di fari. Buzón niya? Añárár hotá cói féle táko, cói no faródde óite gile fure tuáñrálla ICJ, ICC mazé bisar doogói. Ya tuáñra bisar doór ni, hér zaiyóre tuáñra bisar doogói. Tuáñráre hítara aiyóre basai fare fán. Hén hoiyóre bóle maincóre dómki ókkol diyé eriya. Toi ín sóiyi sóiyi Moge héndilla adama bazi gorédde. Toi faijja ókkole hoódde Mog bagiye endilla adama bazi goríyore zulum gorédde híinoré rukíbolla buliyóre añára de asé insáf sai buli hoiyóre, faijja ókkole awaz ókkol tulér, tulédde híin hondilla. Sur gorí sur gorí bar kule hóbor ókkol zanadde eriya. Mog bagir muúntun endilla muk deháiyore ítara awaz di honó no farer uá. Amerikaye bóle Iranoré uggúa hámela goríbolla asizin goijjíl. Toi Amerikar hodukkún ziín niki muhátek ókkol asé, Amerikar loiyóre friendship goijjé dé uá, e fuañijja ókkole decíne bóle mana gorónor zoriya mara ibáre nakam gorí félaiyé hén hoiyóre uggúa Amerikar hókumotor torfóttun hóbor bair goijjé. Iranor decóitta ókkole businessor economic hardshipor zoriya, malfottoror dam ókkol barónor zoriya ziín senda pragbe gorér, tuáñráre yar age yó hóbor ókkolor mazé hoilam. Toi híinor babute Amerikaye de asé nak gola di dil uá, nak gola di baade gal ókkol maijjé, aññí toré átiyar loiyóre hámela goijjúm, hén ten hoiyé uá. Tóile Amerikaye bóle sóiyi sóiyi, ziín niki Iranor atarafor mazé dec ókkol asé, híinor mazé loizaiyóre hítar fulic ókkol, military ókkol, larair sóru samana ókkol eriya, híin loizaiyóre hére ready gorí raikkíl. Toi rakónor baade hítar ziín niki muhátek dec ziín asé, hítara ze dec ókkole zaga diyé eriya, ítara bóle mana goijjé. Mana gorónor zoriya e larai ibáre bon gorí félaiyé. Hén hoódde eriya. Tóile decín honníreng hoilé, Israel, Qatar, Saudi Arabia, Oman, Egypt, héndilla Amerikare zaga di raikké dé eriya, Amerikar loiyóre bicí gom gorí táikke dé dec ókkol eriya. Toi hítara de asé Amerikare mana goijjé dé, ehón Iranoré zodi hámela goródde óite gile, mabala de asé aró uldi zaibogói, bicí hóraf ói zaibogói, eriya yián aró hóraf ói zaibogói. Mani mabala gom goittó sadde héntun aró bicí sóoli no fare dé héndilla ói zaibogói. Etolla tibilor uore faisala gorón bála óibo, átiyar loiyóre faisala gorón yián bála no óibo. Hén hoiyóre mana goijjé. Toi ar dhákottu de asé Amerikaye dekédde Iranor bútore bóle ziín niki senda pragbe ókkol gorér, hére de asé manúic ókkolóre Iranor torfóttun maiddór bóle no gorér, maiddór gorá cácci diya bon gorí félaiyé, homai félaiyé dé tolla bóle, héndilla hóboror mazé deikké dé tolla, sóiyi sóiyi héndilla soledde tolla, Amerikaye yíanoré yó sai baade, zibá niki larai uggúa hámela goríbar accíl, híbare añára bon gorí félaiyé. Hén hoiyóre Januarir 15 tarikor din Amerikaye de asé elan goijjé dé hóbor ibá eriya, háir zendilla óibo, Iranor uore ze ekkán hámela goríto, yíanoré goittó no de dé yíano bála óiye. Ere añárar ziín niki musolman dec ókkol asé, Amerikare de asé zaga di táikke uá. Tóile ítara de asé Amerikare ebaror mazé Iranoré maribólla buliyóre hímmot no de, rai no de dé yíanolla buliyóre, toi Iranoré no mare dé eriya. Toi yíano ekkán bála óiye. Yar age Israel loi baijjé dé thaimor mazé ódode dec iíne sáñti dónor zoriya Iranoré Amerikaye hámela gorí faijjé dé uá. Noóile Amerikane dairek Amerikattu aái baade Iranoré hámela goríbolla honó cókti nái. Buzónne, bicí dure. Gas haçite uá, ódode gasór modot lage dé uá. Kurúl ekkánor mazé zodi gasór dhañth uggúa no dile, gas íbaré haçi no fare uá. Toi yá yó, musolman ókkolóre hótom goríbolla, musolmanor dhakor dukor dec ókkolóre modot lo dé eriya. Toi háir zendilla óibo, Amerika to ehón keéngorér hoi faro to. Amerika de duniyar mazé gangster boinne fani, zendilla óibo ekkán bála óiye, deccánoré hámela no goré dé yíanor mazé yá. Aijjar hóbor eéde eddúr, barit goríyore onoráre tinnúa hóbor aní diyí, hóbor gunóre share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.